Теди ше повинчали осем пари, а вчера ше у коцурскей месней заєднїци з нагоди Медзинародного дня Ромох, хтори ше означує нєшка, повинчали 15 пари зоз вецей местах. Зоз Дюрдьова ше повинчали штири пари, зоз Руского Керестура три, зоз Коцура, Србобрану и Вербасу по два, а зоз Деспотова и Ґложану по єдна малженска пара. Гражданске винчанє окончел коцурски матичар Дюра Макаї, а церковне по канонох и обичайох Євангелскей церкви пастор Александар Суботин. По словох Суботина, жаданє повинчац ше виражели и даскельо малолїтни пари. Медзитим, пре неґативни пошлїдки хтори скоро вше провадза малолїтни малженства, Євангелска церква процив таких малженствох и младим совитоване най причекаю док по рокох до малженства годни ступиц реґуларно. Окрем младжатох на винчаню були присутни и найблїзша родзина и кумово, а церемониї присуствовали опрез општини Вербас, хтора помогла коло орґанизациї, члени Општинскей ради Каролина Папович и Єлена Бесерминї, як и секретарка Коцурскей месней заєднїци Ивана Бесерминї. Зоз иножемства на винчаню були присутни длугорочни донаторе Коцурскей евангелскей церкви Кяра и Йорун Якобсен зоз Фарских островох и Кристиян и Лота Странїч зоз Шведскей. После винчаня за шицких орґанизовани коктел, а свадзебне вешелє шицки малженски пари предлужели у своїх обисцох.